Salut, ça sera une nouvelle vidéo sur un bruitage. Alors vous allez entendre ce que c'est le bruitage d'une claque. Vous voyez, je vous refais le bruitage. Encore une, et on recommence. Vous voyez, ça, sur YouTube, vous avez des bruitages. Regardez, regardez bien. Vous voyez un peu, ça claque, hein. Voilà, c'était un bruitage de claque. Allez, salut les gens. Ciao.